Edgbaston Test ni salsani swkangno uanamungo kwlaijak Team India. Hotel ni bwskangono khungsa library bwskango mankha parcel. O parcel no twiwino barja bodol kelaijak aro o bumphano wngwi mano hwnwi sai mankha. Birmingham o je hotel o tongwi tongo Bharatiya bodol, a bwskangono Birmingham Library. Kwrak salono a library bwskango sinimung kwrwi parcel mankha. A parcel manmano kitingwi haihulai wnglaijak. Logi logino amchai gwnangwi kwrak naikolmung police rokni. Team India cricketer rokno hotel ni simi ta nokhardi hwnwi gosimung rijakha. Sathai kwlaio, swrang salni simi chengsajaknani thangwi tongkha Edgbaston Test. A thwngkholao tabuk sak thwngwi kwplai wngwi manliya Team India. Aroni bisingo England ni phaisingo Test series o 0-1 o usuljak Bharat. Bureau Report, Kok Khorang.